Альгьамдулиллагь, никягьдин тарсар чна башламишзава, иншаллагь, Булугъ аль-Марам ктабдай Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Никягь араб чӀалал, яни кӀватӀ хьун, агатун лагьай чӀал я, жем хьун. Къилин тарар сад-сада акӀайла хилер лугьузвайди я никягь хьана араб чӀалал. Амма шариатда итим ва дишегьли санал яшамиш хьун, гьалал хьун лагьай чӀал я ва несил арадиз гъида лагьана ниятни хьун, шариатди къалурнавайвал, им язва никягь. Ва никягьдин гьикмет, мекьседар, адан менфятар, хийирар гьисаб тежедай кьван я вичиз, жемиятдиз, инсаниятдиз, нефсиниз, бедендиз ва диндиз. КӀвализ секен лугьузвайди я, ва яки мескен лугьузвайди я араб чӀалал, яни секин жедай чка лагьай чӀал я. Жи шариатди, и нур тир исламди ахьтин къайдаяр эцигнава, касни итим гуьзел яшамиш хьун патал, и жемият дуьзгуьн хьун патал, дуьзгуьн несил арадиз атун патал, рикӀер шад хьун патал. Итимдин къайдаяр эцигнава шариатди ва дишегьлиди вичин къайдаяр эцигнава. Ибуруз амал авуназ хьуй, итимдин ва юлдашдин рикӀ секин жедай, шад жедай рехъ я никягь. Никягь итим ва юлдаш гьарамрикай хуьнин виридалай чӀехи себебрикай я. Сада садан айибар кӀевзавайди я, сада садан дин чирзавайди я, иман хкажзавайди я, куьмек гузвайди я. Ва никягьдин себебдалди гьикьван инсанар мукьва хьанва, хуьрер, районар агатнава. Ва и никягьдиз вичин арканар, дестекар, шартӀар авайди, иншаллагь, чун архайин рахада. Яни рушан иеси хьун шартӀ я, ам галачиз никягь чӀур жезвайди я, ва валиди, яни рушан иесиди ана лугьузва хьи, флан кас зун флан касдиз гуниз зун рази я, гадади ва яки гадади ракъурнавай инсанди лугьузва хьи, кьабулзава, рази я. Ва и гададинни рушан разивал хьана кӀанзава, рушавай гафаралди разивал гун тахьайтӀани, гьадан секин хьун, кис хьун гьамани разивал я. Ва гьакӀани и никягьзавай чкадал Аллагьдикай кичӀезвай кьве шагьид хьана кӀанзава. Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام: لا نكاح إلا بولي وشاهدين. Никягь авай туш вали галачиз ва кьве шагьид галачиз. Никягь авай туш лагьайла, алимри лугьузвайвал, никягь батил жезвайди я. Ва гьакӀани никягь ачухарзавайди я, дуьньядиз хабар гузвайди я. ТӀуьнар, хъунар ва инсанар кӀватӀ жезвайди я и шад мярекатдал. Ва сад лагьай гьадис чна кӀелин, и умметдин алим тир Абдуллагь ибн Масуда, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан дидедилай, лагьанва: чаз Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. Эй жегьилар, нивай алакьзаватӀа эвленмиш хьурай, мехъерар авурай, амма вилер ва айибар гьарамрикай хуьнин виридалай хъсан рехъ я, нивай алакьзавачтӀа сив кьурай, гьам адан шагьват гьарамрикай хуьниз виридалай хъсан куьмекзавай шей я. Гьадис Бухари ва Муслим риваятнава. Ва нивай эвленмиш жезвачтӀа, мумкинвал авачтӀа, алакьзавачтӀа, сив кьурай лагьанва. Яни шагьватдин вилик пад хуьдай, гьарамрикай хуьдай, эвленмиш хьунин ва яки тежезваз хьайитӀа, сив кьунин, и кьведалай гъейри гьалал рехъ мад авач лугьузва. Фикир це, стхаяр, и гьадисда кьве рехъ я къалурнавайди, пуд лагьай рехъ авай туш. Эвленмиш хьун я, тежез хьайитӀа, сив яхъ лагьанва. Яни са бязибуру кьазвай хьизва, шегьвет мадни артух жезвалда. Экуьнихъни ацӀурзава желудок, нянихъни ацӀурзава, йифен са вахтунани ацӀур хъийизва, лугьузва хьи, зи шегьвет бес зайиф хьанач хьи. Жедач ман акӀ яз хьайила. Ва гьакӀни фикир це, стхаяр, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام эмир гана, лагьана хьи, нивай алакьзаватӀа мехъерар авурай. Бязи алимри и гьадисдиз ва гьакӀни и аят: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Квез хуш атай дишегьлийрихъ галаз эвленмиш хьухь. Ва гьакӀни и аят: وأنكحوا الأيامى منكم. Эвленмиш тахьанвай гадаяр, рушар эвленмиш ая, абуруз мехъерар ая, гъуьлуьз це. Ан-Нур сурадин 32 лагьай аят. Ибур кьуна алимри лагьанва хьи, эвленмиш хьун фарз я лагьана. Са шакни авач, фарз жезва, алимри лугьузвайвал, эгер зинадикай кичӀезватӀа, яни вич зайиф я, зинадиз аватиз кичӀезва. И фитне авай заманада мехъерар авун, эвленмиш хьун пара герек я. Гзаф фикир гана кӀанзава и кӀвалахдиз, Пара хаталу я, стхаяр. Амма эгер а зинадиз аватун ахьтин кичӀевал авачиз хьайитӀа, алимри лугьузвайди я, сунна я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай хуш амал я эвленмиш хьун, никягь авун. Кьвед лагьай гьадисдиз тамаш, стхаяр, Анас ибн Малика лугьузва хьи, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام юлдашривай са пуд сагьабиди хабар кьуналда Расулуллагьдин عليه الصلاة والسلام ибадатдикай. Ва адан юлдашри Пайгъамбарди ийизвай ибадат хабар гайила, чпи ийизвай ибадатар са шейни туширди тӀимил яз акурла икӀ лагьана: Чун Пайгъамбардив агакьзавайди я лагьана. Ада акӀ зегьмет къачуна ибадат ийизва Аллагьдиз, вичин алатай ва жезвай гунагьар Аллагь Таалади гъил къачунватӀани. Ахпа и пудакай сада лагьана: За къенлай кьулухъ йифиз ксун тавуна ибадат ийида лагьана. Кьведа лагьана хьи, за къенлай кьулухъ са сивни ахъайдач, гьар къуз сив кьада. Ва пуд лагьайдини лагьана хьи, за папарикай яргъал жеда, са чӀавузни эвленмиш хъижедач. И гафар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдив агакьарурла, Аллагь Тааладиз гьамд ва сана гъана, ахпа икӀ лагьана: И гафар чуьне лагьанвайди я лагьана сагьабийриз. Ахпа икӀ лагьана: Валлагьи, зун квекай виридалай Аллагь Тааладикай пара кичӀезвай инсан я ва виридалай пара амал ийизвай инсан я. За сивни кьазвайди я, сивни атӀузвайди я. Йифен кпӀарни ийизвайди я, ксунни ийизвайди я. Ва дишегьлийрихъ галаз эвленмишни жезвайди я. Зи суннадай гьим физвачтӀа, ам чакай туш лагьана. Яни и зи рекьяй гьим физвачтӀа, ам закай туш лагьана. Фикир гузвани, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ва гьакӀни гьадалай вилик галай пайгъамбаррин рехъ эвленмиш хьун я. Аллагь Таалади Ар-Раъд сурада 38 лагьай аятда лагьанва: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Чна валай вилик элчияр, пайгъамбарар ракъурнава ва абуруз папар ва зуьриятар гана чна. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Анас ибн Малика лугьузва хьи, Расулуллагьди صلى الله عليه وآله وسلم эвленмиш хьун, мехъерар авун чаз эмир гудай тир ва эвленмиш тахьана яшамиш хьун къати къадагъа ийидай тир. Ва лугьудай тир: итимдиз пара кӀан жедай ва аялар хадай дишегьлидихъ галаз эвленмиш хьухь. Къиямат юкъуз зи уммет пара хьана, муькуь пайгъамбаррин вилик дамах ийидайвал за. Гьадис имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Ва гьакӀни гьадис авайди, сагьабиди лагьана хьи, я Расулаллагь, тӀвар-ван авай эсил-несил ва иер са дишегьли гьатнава, амма адаз аялар жезвай туш, за гьам къачудани лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ваъ лагьана. Ахпа са мус ятӀани мад хтана и сагьабиди, мад гьи гафар лагьайла, ваъ лагьана. Ахпа са кьадар вахт алатна, мад сагьабиди хтана, мад гьам къачудани лагьайла, Пайгъамбарди лагьай тир عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الودود الولود. Итим пара кӀан жедай ва итимдиз гьам пара кӀан жедай, хъсан ахлакь-хесетар авай, иер, хуш инсан ва аялар пара жедай дишегьлидихъ галаз эвленмиш хьухь лагьана эмир ганай, куьн и уммет пара хьун Пайгъамбаррин вилик вичи къиямат юкъуз дамах ийида лугьудай عليه الصلاة والسلام. Яни гъвечӀибур жезва, жезвач, гьинай чир жезва, гьадан мукьвабурулай, вахарилай, гьабурулай чир жеда. Ва гьакӀни ам эгер гъуьлуьк хьанваз хьайитӀа, гьадалай чир жезва. Ва яки эвленмиш хьайидалай кьулухъ чир хьаназ хьуй адаз, гъвечӀибур жезвач. Гьелбетда, разивал хьана, туьквена, кьвед лагьайди къачуна кӀанда гъвечӀибур хизан жедайвал. Яни гьам гъвечӀибур жезвач лагьана рахкурзавай туш, ваъ. Стхаяр, и гьадисдиз хъсан килигназ хьуй куьне, ада лагьана хьи, итим пара кӀан жедай ва итимдиз вич пара кӀан жедай дишегьли. Яни акьуллу дишегьли лагьай чӀал я гьа. Има динэгьли, ахиратдикай фикирзавай, гележегдикай фикирзавай, гьам итим хьайитӀани ва гьам дишегьли хьайитӀани, гьа чӀавуз рикӀ шад жезвайди я ва эвленмиш хьунин, никягь хьунин мекьсед, рикӀин секинвал ва бедендин рагьатвал жезвайди я. Эгер и рикӀ шад хьун, и рикӀин секинвал, и кӀвалин къене, и кьве касдин арада авачиз хьайитӀа, инсандин чанда азарар винел акъатзавайди я. Има уьмуьр кьиле тухун туш, стхаяр. Гьикьван Аллагьдикай яргъал хьана, гьикьван диндикай яргъал хьайитӀа, гьикьван инсанар гунагьриз аватайтӀа, гьакьван кӀвалин къене къайивал жезвайди я. Муьгьуьббат, кӀанивал ва секинвал жедай туш. Салафри лугьудай тир: балкӀан ва юлдаш вичиз муьтӀуьгъ тежез хьайила, вичи лугьудай тир лугьуда, вуч гунагьар за авунватӀани авунва. Яни вичиз килигдай тир. Стхаяр, гьадисдиз фикир це, аль-вадуд къачу лагьанва. Итимдиз пара кӀан жедай ва итим пара кӀан жедай. Къецикай кӀвализ хтайла, рикӀ шад жезва, вини гьаданни. Эгер им авачиз хьайитӀа, и никягь авунин, эвленмиш хьунин мекьсед идан, Яни, эй итим, вавай гьадан рикӀ гьикӀ шадар жезвачтӀа, гьадавай ви рикӀ шадар жезвачтӀа, мекьсед вуч я? Ахпа адалай кьулухъ Пайгъамбарди вуч лагьанай? الولود, аялар пара хадайди. Имани уммет пара хьун, кьилай кьулухъ жуван салигь веледар и дуьньяда тун ва сувабар давам хьунин, жемиятдиз хийирлу инсанар арадиз гъунин себеб я, мекьсед я никягьдин. Ва къенин юкъузни пара пай мусурманрин и мекьсед чӀурнавайди я. Мекьсед анжах дуьнья я. Ахиратдикай ва ахиратдиз фикир гун, диндар инсанар арадиз акъудун, идакай фикирзавач. Аллагьди вичи саламатрай, я Аллагь, и мерездикай. Вад лагьай гьадис, Абу Гьурайра лугьудай сагьабади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Дишегьлидихъ галаз эвленмиш жезвайди я кьуд сифетдиз килигна, кьуд шейиниз килигна. Адан мал-девлетдиз, адан тӀвар-ван, эсил-несил, мукьвабуруз килигна, адан иервилиз килигна ва диндиз килигна. Динэгьли къачузва ви гъилер накьвада гьатайтӀани, яни кесиб хьайитӀани. Гьадис Бухари ва Муслима риваятнава. Яни и гьадисда динэгьли къачу лугьузва. Динэгьли лагьайла, яни диндал яшамиш жезвайди. ГьакӀа винел а диндар хьиз акуна, вуч ятӀани гьижаб алай, пака гъайила проблема я абур. КпӀар вахт-вахтунда ийизвай туш, вичин намус-гьая, вичин аврат кӀевдай туш куьчедиз фейила. ГьакӀ хьайила лагьанва хьи, فاظفر بذات الدين. Диндал яшамиш жезвай кӀвал, динэгьли къачу лугьузва. Гьи дуьньяда къекъуьн хьайитӀани, гьам яхъ лугьузва. Лагьай чӀал туш гьарам я, яни мал-девлетдиз килигна къачун, адан эсил-несилдиз, иервилиз килигна, гьабур вири санал хьайитӀа, лапни гуьзел я. Иервал ва диндарвал имани герекзавайди ва ам нуран винел нур я. Амма хьун мумкин дишегьли иманэгьли я, динэгьли я, гьадан гуьзел ахлакьди, гьадан хесетри гьам иер къалурдайди, Аллагьди гьам иер красавица хьиз къалурдайди вилера. Ругуд лагьай гьадис, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام са инсан эвленмиш хьайила ихьтин дуьа ийидай тир: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Аллагьди мубарак авурай, Аллагьди берекат гурай ваз, ва куьн кьведни хийирдал жем авурай Аллагьди, хийирдал санал авурай лугьудай. Имам Агьмада риваятнава. Берекатлу хьун лагьайла, яни хийир пара хьана давамлу хьуй лагьай чӀал я. Ва маса хийир авай гафар лагьайтӀани жеда, амма икӀ лугьун сунна я, ваз маса гафарни лугьуз кӀанзаватӀа, эвела гьи гафар лагьана, муькуь гафар ахпа лагь. Ирид лагьай гьадисди чаз ихьтин сунна чирзава Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, никягь ийидайла гьанал икӀ лугьун: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ва пуд аят кӀелзава, сад лагьайди Али Имран сурадин 102 лагьай аят я: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Кьвед лагьайди Ан-Ниса сурадин сад лагьай аят я: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة, ва ахирда кьван. Пуд лагьайдини Ал-Агьзаб сурадин 70 лагьай ва 71 лагьай аятар я: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, ва ахирда кьван. Гьадис имам Агьмад ва масабуру риваятнава. И хутӀба сунна я никягьдал ва идалай кьулухъ ахпа валиди лугьузвайди я: фулан зи руш фулан касдиз гунал зун рази я, муькуьди лугьузва хьи, за кьабулзава, яни гадади ва яки гадади ракъурнавай инсанди. Ва и кьве шагьиддини шагьидвални лугьузва хьи, чазни ван атана. Гьа им язва никягь. Ва гьелбетда, магьрни лугьузвайди ам итимдин, гададин хиве авай фарз я. Гьатта ахпа вахкуда лагьайтӀани жеда, амма ада хиве авайди я. Ва абурукай чун архайин ва гегьенш рахада, إن شاء الله. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ва адан аламатрикай, аятрикай, делилрикай я, ада куьн патал квекай чпикай жуьтер халкь авун, уьмуьрдин юлдашар, папар халкь авун, квез абурухъ майилвал хьана, абурукай секинвал жедайвал. Ва авуна ада куь арада кӀанивал ва регьимлувал. Гьакъикъатда и карда аламатар, ишараяр ава. Аллагь Тааладин рагьмет ва къудрат къалурзавай, фикирзавай ксариз. Фикир гана, стхаяр, кас юлдашдиз, юлдаш касдиз Аллагь Таалади секинвал хьун патал халкьнава ва абурун арада кӀанивал ва рагьмет халкьнава. Яни эвленмиш хьунин эсас мекьседар гьа ибур я. Ибур авачиз хьайитӀа, эсас мекьсед чӀур хьана лагьай чӀал я.